Aduk. Campur apa? Diaduk dulu lah. Terus ini. Wow, kentalnya. Bentar diaduk dulu. Wow, kena aduk. Hop hop. Hop. Woi. Sabunnya mana kok? Oh ini. Sebentar. Aduk hingga kental ya. Aduh, jadi berwarna oranye. Wow. Belum kental, belum kental, belum kental. Belum kental. Capek. Semoga jadi ya. Wow, agak lengket ya. Dan dicampur ini guys, gimana? Dikit aja loh. Itu awas jangan miring. Setetes aja, jangan dituang. Banyak. Pakai sendok. Up. Banyak kan? Wah, jadi merah. Lihat. Dan aduk kue. Aduk. Wow, jadi pink. Kita aduk sampai merata ya. Kalau sudah mulai kental sedikit ya, kita mengaduk pakai tangan. Udah mau jadi deh guys.